Hello guys, we are in the agri office, Dakti. The farmers came here since we have been invited. Please, hello sir. Good morning. Good morning. Thank you for the invitation. It's very nice complex. Hey guys, hello guys, we're in the agri office Dakti. Since we are invited today, you guys, I'll show you around. Hey guys. Yeah, hello. Thank you so much. Yeah. Hello. Okay. You guys, these are the farmers. You guys. Machines na. Etu sprayer khan nishina. Etu pipe rolls khan nishina. Etu ki hoise, oil laga, oil extraction unit. Aru etu soybean storage bin. Etu khan distribution karne apni khan ke mati ase. Aru etu under National Mission on Edible Oils, oil seed la under te para ahe. Etu khan main purpose tu ki ase, Government of India la tu 2024-25 para start loina 2030-31 te ami khan oil tu bishi sufficient hobole lage koina na. So that domestic production apni khan nishina domestic production te increase hobo. Aru etia tak olai thaka tu 39 million tons nishina olai, shortage ase oil tu. To by 2031 tu target tu 69 million tons nishina olabole la plan ase de. Etu karne apni khan bi machine tu apni khan ke dibo, apni khan bi etu use kuri kena na, etu use kuri kena apni khan la etu production increase kuribo aru self sufficiency nishina khan pabo karne na program kuribi na. Aru etu apni khan tu progressive farmer ase, ami khan tu apni khan bhal para kam kurile department, Government of Nagaland para tu Delhi para tu jaina anibo, agri department, agri la advisor hobi na, director khan bi tahan tu ani kena progressive farmer khan ke tu thumathum di thakibo. Hoile bi lazy khan ke tu kun matibo? Aji bi tohan tu najani na thakise, aji bi mane phone kurina matise na. Etu nishina apni khan lo ami khan biswas ase, bhal kam kuribo. Ajiye nohoi, kiman manu para etu ki koisile, etu bhal para kam kuribo. Ami khan SDO bi yate ase, respected SDO bi yate ase, tai bi dikhi ase. To eneka na, apni khan ke pai thakibo, etu karne apni khan bi etu sob department la naam bi, apni khan la nijor naam bi uthabo karne plan kuribi de, etu janibo di ase. Ami khan SDO bi kiba kibi. Sob te Isor ke thanks di ase. Sob bhal aha time te bi dikdar nohoi na, sob panchi loa nimite Isor ke thanks di ase, aro sob ke respect kuri ase. Sob ahi na poncha nimite. Ami la AO to sob koi dise, dusra khan to. Hoile bi ami eti saman to olop koi dibo. Etu to tel olabole laga ase. Aro etu machine to sunflower, nohole groundnut khan, etu khan tel olabole. To sob bosti te to jabo na paribo. Hoile bi kun bosti te jaise, surrounding, nohole kun kheti kuri na tel olabole mon ase, loi jai na tate olabo paribo. Heavy ase, loi na ipini ipini jabo na paribo. Etu para enika kuribo paribo. Aro etu to ekta beneficiaries kun paise, etu la help to bishi pabo. Tel olai na. Etu laga te bi alop solop hoile bi khunda la dam to alop solop hoile bi loi kena help bi paribo. Nijor kuri na bi etu pari jabo. Aro etu sprayer ase. Etu to ami khan to yate ami khan Wokha district te tole nimok khan cholai nai, nai, nai jane. Hoile bi etu ki ki te irrigation hoile bi ki ki te cholabo paribo etu to. Aro etu to bijan laga daba. Etu ami khan bijan halibole na, bijan rakhibole nimite etu khan toh bijan halibole laga daba ase. Etu toh pani halibole laga nohoi. Etu enika ase. Aro irrigation pipe ase. Etu pipe pura na pancha laga NUP te cholabole laga ase etu pipe. Ami khan department, agri department khan toh whole Nagaland, dusra state alag alag te toh kobo na pare. Hoile bi ami khan department toh sob farmers khan ke olop solop hoile bi help kuribo para toh ami khan department, agri department ase. Aro ami khan opportunity bhal pa toh ami khan laga advisor toh ami khan Lotha manu ase. Lotha manu. Aro etu range laga. Tai toh bishi mon de. Agri pini, tai bi agri field staff hisab te uthi kena director kuri na, aro itya toh ami khan advisor te bohi jai na. Tai ground level pra kheti manu toh ki kure, etu khan toh sob jani kena tai kam kuri ase. Aro ami khan, especially ami khan la range, ami khan la sub division Bakti te hoile tai bishi mon di ase. Aro etu opor te ami khan la MLA Achumbemo hoile bi, tai bi bishi mon di na yate range khan laga toh tai khan bi bishi sai ase. Etu pra tai khan ke bishi thanks di ase. Ami khan advisor hoile bi, ami khan MLA hoile bi bishi thanks. Ami khan sub division ke uthai dibole. Aro yate ami khan farmers khan ke uthai dibole. Tai duijon bishi mon di na bishi help kuri ase. Etu pra apni khan bi, ami aji toh chutu paise, etu bhabana nakuribi. Etu paise, loi na kam kuri thakibi. Aro piche te bi ami khan kun bhal pra kam kuri ase, etu toh aro sai jabo. Aro ami khan kitiaba toh success story bi lage. Toh ami ahibo, example, etu tel ola la mission hoile bi, etu chotu motu mission, sprayer khan hoile bi, apni khan kinika cholaise, apni khan nimite kinika bhal hoise, etu laga success story bi lagi jai. Etu pra ami khan etu bi ahi kena, jaga te ahi kena bi etu lobole olai jai. Etu pra apni khan bi etu bhabana kuri thakibi. Aro aji etu chotu paise koina mon kiba nakuribi. Aro bi kun bhal kuri ase, ami khan bi etu sai jabo. Aro ami khan advisor hoile bi, ami khan MLA hoile bi, ami khan range toh bhal pra sai ase, mon di kena kam kuri thakibi koina ami etu janai di ase. Aro ami khan la sathi YouTuber, tai ke bi bishi thanks ase. Ahi kena enia media te, nahole bi ki te, enia share kuribole, enika moi dia nimite tai ke bi bishi thanks di ase. Aro ami short te enika he speech toh enika he kuri dibo. Can we take time on behalf of the Sure, sure, sure. Sure, sure, sure. Good morning, everybody. Well, I'm John Murray, and I'm a citizen of Bakti Valley in the district of Wokha, Nagaland. And today, I got this golden opportunity to be here at our beautiful SDO establishment of SDO Bakti. And I am so grateful to the department officials and the efficient staffs under our SDO, inclusive of our efficient EO, Sir Longshiding Audio, and his colleagues, because since the inception of this office in Bakti, the farmers of Bakti Valley and its surrounding areas and the units under this establishment have been getting all the benefits, direct benefits, I should say. And we cannot describe the human service given by our Agri Office Bakti and its staff. All the predecessors under this establishment, I need not say all their names, Sir Ben Yantan, Sir Jacob Yantan, Sir Sansakitan, so on and so forth. There are lots of efficient, and our Serena, Kikon, so on and so forth. So we are so indebted to the agri department, and we are also very indebted to our advisor, 39, Sir Honorable MLA Sir Mhathung Yanthan, for his insight and vision to develop this beautiful range and district, and as well as to our respected MLA, Sir Achumbemo Kikon, and to all the concerned officials, from the Chief Minister to all these Council of Ministers, and to all the departmental officials, because we feel their very presence in our midst. Since we the people, we the farmers, when we have no one to turn to, our department, our agriculture department is always there to assist us. So I, on behalf of the beautiful Bhakti Valley people and its surrounding villages, once again would like to thank all our staffs and the department for the human service. So kindly keep it up. And I am also sure that the farmers, those deserving farmers, those genuine farmers will also come forward and avail the facilities. And not only that, I also implore, request the farmers to be honest in their duties, because this is something we should take it as an encouragement, and we should not misuse all these, the facilities, the machineries, so on and so forth, which have been availed through their officials. So I'm sure the farmers will also do their work and will all prosper, and which will be the betterment of this great nation. Yeah, guys, thank you so much. Thank you so much na. Apni sob ke thank you janai di ase. Etia to group photo lobo. Group photo loa piche te ami naam mati kena apni khan ke dibo de. Ne, sob ahibi, group photo lobo. Olop ephane ulabo lagibo. Kunuba tu machine la osor te thakibo, ena na. Olop age te ahibi. Ena na. Machine to bon nokoribi. Bishi manu ke nate bhabibo. Shani pura ase, progressive farmer. Sprayer. Honda. Chini thang. Echunga zi chile zan se. Happy zi chita me. Chakara kia. Dipen thang. Dipen thang, ye barasa. Ede cha. Barasa. Lipen thang yim parasa. John Mori, Sopu Bosti. Three gine ne. Chalo, ready? Sprayer na? Ni bora moi itu tu. Toolbox. Toolbox. Tate. Tools, tools. Yes. Kita sake na? Kita sake na? So this is the oil extraction unit, na? So you are very lucky. Thank you. Next is mustard, what is it? Groundnut, sunflower and all. Acha, acha, acha. Oh, thank you. We are very much lucky to have you all. Thank you, thank you. From Haiyan. He's from Haiyan village. Acha, acha. Haiyan village, na? Acha, acha. Eno ngocho do. Thank you. Yeah, thank you. Acha, acha. Means, sir, Chambang. Acha, acha, acha. Chambang block. These are the machines which will be given to the Chambang block. Acha, acha, acha. Acha, acha, acha. To takhan aha nai. Aha nai, etia pahuncha nai. Okay. They are yet to reach. Okay. Because they are far from here. Yes, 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 yes. Okay, thank you so much, sirs. Okay, thank you.